Shout out sa mga amigota. Welcome Kabakalan City Early Bowlers Club Season 3. Aray ko. Oh, kung gusto nyo paluto sa kansi nga manamit, pangitaan nyo lang ng itsura, tandain yung itsura. Kadto lang sa Alfonsos. Alonso Sisig Kansi. Oh, ari si Boss Takbo. Alright, Boss Takbo. Shout out kay Boss Alvarez. Shout out na pang shout out. Live di pang live. So shout out sa amigo tanga pa chat pa sa yang pinalangga. Welcome Kabangkalan Early Bowlers Club Season 3.